Malam itu Pak Budi terbangun karena mendengar suara aneh di dapur. Dengan rasa was-was, ia mengambil sapu dan mengintip perlahan. Ternyata ada maling sedang asik makan nasi goreng yang tadi sore dimasak istrinya. Bukannya langsung kabur, maling itu malah nambah sambal. Pak Budi mendekat, tapi sebelum sempat menghardik, maling itu tiba-tiba menguap lebar dan ketiduran di kursi. Pak Budi heran, lalu berkata, "Wah, maling sekarang butuh istirahat juga, ya?" Esoknya, maling itu dibangunin polisi. Dengan santai, dia bilang, "Nasi gorengnya bikin ngantuk, Pak. Bumbunya enak banget."